ukiri mu by'isi wumva byose ari. Shalom shalom, turabaramukije muri mwese mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Ni nayo FISTON mugiye gukurikirana uyu mwanya mu ijambo ry'Imana, tugiye kumviriza kumwe namwe mwebwe mwese aho mutuye mu bihugu bitandukanye. Imana ibahezagire. Tugomba dusenga imbere yo kutumva ijambo ry'Imana ritandukanye n'andi majambo. Mana uri mu ijuru, Mana ugororotse, turaguhamagaye ubugiri kuri mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye kuganira ijambo ryawe n'ishengero ryawe ry'iki gihe. Buri muntu wese azokumvira ijambo rize rimukomeze umutera intege. Turaye kazi na kari umwe mu yera wa Yesu Kristo abure kwigisha mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amena. Shalom kandi ndabaramukije mwese muri ko baradukurikirana kuri Media TV. Uno munsi turamuzi tuganira namwe ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya igice cya 51 ku murongo w'9. Havuga ngo ikangure wambare inkomezi, ewe wakuboko kuboraho, ikangure nko mu minsi ya kera, ko ku rubyaro rw'ibihe byaheze. Wagenda rukurikirana, mbega si wewe wahembaguye Rahabu ugazurugoja ca gisato c'amahero. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rije kutubwira ngo twikangure. Urufatiro rw'iri jambo rivuga ngo ibuke uhaguruke ukore. Imana ishimwe cyane. Ibuke uhaguruke ukore. Mwene data, iri jambo ry'Imana ni ijambo rizima rije kuri jewe kandi no kuri wewe. Rije kukubwira ngo ikangure wambare inkomezi, ewe wakuboko kuboraho, ikangure mu minsi ya kera ku rubyaro rw'ibihe yaheze. Iri jambo ry'Imana rije kukubwira wewe usinziriye, wewe uryamye, rikubwira ngo ikangure wakuboko kuboraho. Ukuboko kuboraho ninde? Ukuboko kuboraho niki? Jewe na wewe turi ukuboko kuboraho. Iravuga ngo ikangure rero wewe usinziriye. Uno munsi urasinziriye. Uno munsi ibikorwa by'Imana wabyegeye kure. Uno munsi wavuye mu murimo y'Imana, wewe wahoze uri ukuboko kuboraho. Ni wewe wasengera abagwayi bagakira, ni wewe wabahagarara imbere y'ishengero ukaririmba abantu bagahezagirwa, ni wewe mwivuga butumwa wahaguruka ukaza kubwiriza abantu ijambo ry'Imana, abantu b'Imana bagakira. Ariko uno munsi warasinziriye. Nico gituma ijambo ry'Imana ryo muri Yesaya ryo kubwira ngo ikangure wewe usinziriye wakuboko kuboraho. Mwene data, nanje ndakuzanira ijambo rivuga ngo ni wewe watumye hari imirimo myinshi y'Imana girane yononekara. Ni wewe waryamye ibikorwa by'Imana biragirane birahagarara. Rero nari ndakuzaniye inkuru nziza, nari ndakuzaniye ijambo ridasanzwe ryo kukubwira ngo wikangure, nari kukubwira ngo wewe ubivemo, wewe ukiri mu ntege nke. Mwene data, biroroshe. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo twikangure. Uno munsi Imana niyo gukora, byasaba ko wewe nyene, wewe wicaye, wahoze uri umuririmbyi, wahoze uri umusenzi, ariko uno munsi warabivuyemwo, wabyimye agaciro. Wewe wahoze uri umuvuga butumwa, by'ukuri wahaguruka kuvuga ijambo ry'Imana, ishengero ry'Imana rigagutegereza, ishengero ry'Imana rigahaguruka, ikaba ngo ni by'ukuri ijambo ry'Imana rije kudukuye ahantu idushaye mu kindi kibanza. Ariko uno munsi warabyimye ikibanza, ariko ijambo ry'Imana rikuje kuvugira ukundi wewe usinziriye. Ikangure no mu gihe cya kera, no mu rwanda rwa kera wari umuririmbyi udasanzwe, wararirimba ishengero rikarira, waravuga ubutumwa abantu byukora ngo Mana ndumvise ibyanje. Uri kurasengera imitwaro, abantu baguye imitwaro batandukanye, bagasenga imitwaro yabo ikishurwa. Ariko uno munsi ibyisi byaragutwaye. Mwene data, ijambo ryo ngo kurubyaro ngo uko bagenda rukurikirana, mbega si wewe wahimbaguye Rahabu ugasogota ca gisato c'amahero? Si wewe watumye abari bagwaye benshi barakize? Si wewe watumye abantu benshi bari